Vigilau, germans, perquè faran creure a l'individu que és només ell el culpable de la seva pròpia desgràcia, per causa de la insuficiència, de les seves capacitats. Així, en lloc de rebel·lar-se contra el sistema econòmic, l'individu es menys valora i s'autoculpa i s'inhibeix de la seva acció. I sense acció no hi ha revolució. Glory to God in the highest, and in earth peace. To men of good will, we praise Thee, we bless Thee. We worship Thee and we glorify Thee. We give thanks to Thee for Thy great glory. O Lord God, Heavenly King, God the Father Almighty, O Lord Jesus Christ, the only begotten Son, Lord God, Lamb of God, Son of the Father, Thou that takest away the sins of the world, have mercy upon us. Thou that takest away the sins of the world, receive our prayer. Thou that sittest at the right hand of the Father, have mercy upon us. For Thou only art holy, Thou only art the Lord, only art the Most High, Jesus Christ, together with the Holy Ghost, in the glory of God the Father. Amen. In excelsis Deo. Gloria in excelsis Deo. Deprecationem nostram.
solus Dominus, tu solus altessimus, Iesu Christe, cum Sancto Spiritu, qui sedis ad dexteram Patris, gloriam tu solus sanctus, tu solus Dominus, tu solus altessimus, Iesu Christe, cum Sancto Spiritu. In gloria Let us pray.